Ezerse ha'u-nia votus ba ha'u-nia kandidatura ne'ebé mak ha'u hili ona. Ha'u hakarak atu vota ba. Ha'u nu'udar sidadaun. Sulan ha'u komesa husi tuku 9. Tuku 9 dadeer. Tuku 9 dadeer to'o tuku 3. Entaun ha'u sente ha'u-nia estómagu la aguenta, ha'u tenke fila uma han ka. Iha laran kios la iha. I fasilidade ruma kona-ba hahán la iha. Ha'u tenke fila ha'u-nia uma han lai. Ha'u han hotu ha'u tenke fila mai halo ezerse fali ha'u-nia votus. Tanba saida ha'u to'o iha portaun labele. Sira ema seluk bele, nusá mak ha'u labele? Maibé antes ne'e dadeer-saan maun. Dadeer-saan tuku 9 ha'u-nia prezensa iha ne'e tiha ona. Maibé maun la konsege vota. Ha'u la konsege vota porque ema barak. Barak, forma. Hale'u to'o eskola ne'e. Entaun ha'u labele vota. Entaun ha'u sente buat ruma ke la di'ak, bee ruma ha'u presiza ba hemu. Hahán ruma ha'u presiza ba han para hodi aguenta ha'u-nia enerjia. Para ha'u bele mai vota. Ida-ne'e. Ida-ne'e primeiru. Segundu, jestaun la loos. Jestaun la di'ak. La di'ak ne'e. La di'ak tanba saida, tuir lei hateten tuku 3 para. Mas até à data, votante sei iha nafatin. Sei vota nafatin. Tanba saida? Sistema ne'e husi ne'ebé? Sé mak kria sistema ida-ne'e? Depois balun tama bele fó tama, balun labele fó tama. Tanba saida? Ha'u naran Duarte Martins. Ha'u husi aldeia 30 de Agosto, suku Comoro. Obrigadu.